Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV channel. Ɛn dämandu ni Ca̱ŋ Kuɔth Nyiɛk, malɛ yɛ nöŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ti kɔn kɛ lääri ti bi kɔn kɛ liŋ. Dee yɛn diaal ner, ɛnɔ, kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 31 kä pay 7, ruɔ̱n 2025. Banɛ lääri ti ti bi kɔn kɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kɔ bi Nuɔr Online TV channel bi jɛ jek. You know, der guan wä der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany. Kɔ mi cɛ tek mi ca lath rɛy gua̱a̱th mɛ der raan ɛ cua mal a jek, you know, kɛ pɛth. Banɛ riɛk gɛn ci tuɔɔk banɛ jɛ liŋ. Jɔw mi ca lat in ɣöö nɛnɛ, tëëkɛ läät ram mi mɔ engineer rɛy wi̱c kä South Sudan. Mi lät duel gɔ̱rkä la tëëkɛ school project mi lät kɛnɛ. Dhɔr cual kɛ Morobo County. Ca lat in ɣöö ca engineer mɔ ca jɛ näk kɛ cäŋ kä 4 kɛ run waŋ, gua̱a̱th mi ca kɛ nyuuri kä thi̱n. Nɛy ti jäl kɛ mec kä Morobo Kaya duɔ̱ɔ̱pdɛ, ci local official kɛnɛ security sources. Ci kɛn mi ci nɔmɔ ci kɛn lat. Ɛ ramdan in ca näk cɔalɛ James Karigi. Wa jɛn jälɛ a lo̱ ram mi mɔ mi la engineer. Jälɛ kɛl kɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Gua̱th mɔ cua kɛ cu nyurikä, kä cua thur billion ɛn jäl kɛ kɛ. Ɛnɔ, cua jɛ cu waŋ. Jɛn gua̱thdan in li̱w wut ɛmɔ thi̱n. Ca lat in ɣöö wuni da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ, ni tin kɔn in jäl kɛɛl kɛ jɛn wut ɛmɛ, ca lat ɣöö kɛn diaal. Ɛnɔnɔ wa ca kɛ moc kɛ bo̱o̱t, but wut ɛ kɛl mɛ, raan duel gɔ̱rkɛ, jɛn ramdan la lät project jɛn, wut Kenya. Kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, lo cɛ riɛk mɔ cɛ jɛ jek. Ɛnɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecin wi̱cdɛ mi, ŋäc kɔn insecurity dan tin wi̱cdɛ mi. Kɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ ca kä waŋ rɛy thɔrbiɛl. Mi wä kɔn lat ɛn tämɛ. Kiɛ ram kɛl ca waŋ rɛy thɔrbiɛl kɛ jɔwdan ca lat. Ca lat ɛn ɣöö wuni da̱ŋ rɛw ti̱ti̱, kɛn ca kɛ jakä lo̱o̱ wä kɛn lät. Ramdan la County Commissioner Honorable Charles Data Bullen. Jɛn i̱ la thurbil jälɛ kɛɛl kɛ engineer ti kɔ̱kiɛn, engineer cop kɛ rɛw. So ci nɔmɔ ya yu latdɛ kɛn kiɛ ci kɛn mi ci nɔmɔ yɛ kɛn a cu tuɔɔk. Ɛn ɣöö bi kɛn engineer tɔ̱tɔ̱ni bi kɛn kɛ näk, but engineer kɛl jɛn ca näk ɔ, ci tha̱a̱ŋ nath ɛnɔ, ci kɛn, ca kɛ kɛp kiɛ kuac kɛ guäth in kɔn ti kɛ thi̱n kɛ jɔwdan ca lat gua̱th mɛnɛ. So nɛmɛ ɛ jɛn thurbilɛ dan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ jɛ jek. Wa ram kɛl jɛn ci waŋ rɛy jɛ kɛ jɔwdan ca lat diɛw jɛ ran Kenya. Kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ ram kɛl in dan ci riɛk mɔ ci jek. Ɛnɔnɔ. Ca puɔ̱ny ram mɔ gua̱th dan cɛ riɛk cɛ jɛ ca jɛ näk thi̱n, wa ca puɔ̱ny ca yu ka̱n den ca jɛ wä naŋ gua̱th dan ba naŋ thi̱n. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱th mɛ ca lat ni gua̱th dan ɛn mɛn tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. Ɛnɔ. Wa ti kumɛ SPLA-IO ti kɛ thi̱n ɛn wɛn mɔ. La cir mi jɛn area dan ti kɛ thi̱n, but kɛn ji̱ area, la nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kɛn kɛ ruac ɛn ɣöö mi kɛ kɛn nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ waŋ kɛ nɛy ti kiɛ na̱k kɛ raan kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ kɛn kɛn a lat. Duundɛ ɣöö ɛn gua̱thdan ti kɛ thi̱n wa jɛn gua̱thdan ti ji̱ SPLA-IO thi̱n gua̱thdan ɛn riɛk mɛn jɛ kɛ riɛk mɔ thi̱n. Don Bosco Diocese wa ŋot bi kɛn report mi jadid bi kɛn kulɛ lat nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ci lɔcdiɛn cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci ni ti ti. Ɛnɔ, ci kɛn riɛk mɛ ci kɛn kɛ la̱t kä ramdan la engineer kiɛ ramdan lät kɛ kui̱ project kä duŋ duël gɔ̱rä kɛ tet ji̱ luaak Kuɔth ɛ tɔ̱ni. Ɛnɔnɔ. Ci kɛ lat ɛn ɣöö riɛk mi ci ɣɔt la̱r nɔmɔ rɛy wecin wi̱nɛ mi kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn thurbil ci jɛn thurbil kä ruaadɛ ɛnɔ, ca nyuri kä mɔ. Ɛnɔnɔ ca kɛ nyuri kä mɛni mɔtɔri ɛnɔ, mɔtɔr kɛl kiɛ mɔtɔr, special mɔtɔr cop kɛ diɔ̱k. Ɛnɔ bä thur yɛn bä jɛ nyuak yɛ kɛl gua̱th mɛni kɔ bia kulɛ ŋa̱c. Ya, ɛ riɛk mi di̱i̱t pa̱ny ɛn mɛn dan ɛn, mɛn ci kɛn ɛ la̱t kɛn nɛy ti̱ti̱, la nɛy ti kɔn tin ka̱n ŋa̱c kä la rɛy jɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ duaar. So can thun ɛmɛ can yɛ min guic. Di thun ɛmɛ deri nɛn kɛ motor da̱ŋ diɔ̱k ti ca waŋ ɛn tämɛ. Kɛn motor da̱ŋ diɔ̱k tɔ kɛn tin ca ji̱kiɛn ca kä kɛp kuac kɛ guɔ̱ɔ̱rdan ca naŋ thi̱n lo̱c ce̱t mi kɛ nɛy ti ca kɛp ni kɛ kɛ buɔ̱m ɛ nɛy ti kɔn la ji̱ duaar. So ci riɛk ɛmɔ cɔɔdɛ la̱t rɛy wecin wi̱ni mi ɛn report ɛmɛ, jɔw mi ca lat, you know, kumɛ duŋ South Sudan mɛn te rɛy wec kä Morobo. Mëë wä kɔn kɛ report dɔ̱diɛn mɛn dee kɔn liŋ, duŋ Uganda. La dec ni Uganda tɛmɛ wä kɛn kɛ wä nhiam. La dec ni kiɛn wa ca rep ni kɛ ca kɛ rep rɛy wec kä dhɔrdan ti kɛ thi̱n cɔal i̱ Kajo Keji. Cäŋ ni mɛn ci County Commission ci kɛn lat ni ɣöö i̱ ci ka̱m cɛ bin kiɛ ci na rin pal piny lo̱ thil ko̱r mi tuɔɔk. But ti rik ti kɛ thi̱n. Rik tɔ̱tɔ̱ wakɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Wa lɛt kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ɛn tämɛ gua̱a̱th mi ci nɛy ti cok bäkɛl kiɛ bädäk cikɛ luth thi̱n ma la rik la kɛn a rem ni rɔ̱diɛn. So ca ŋäc ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi dee ko̱dɛr nyɔk tuɔɔk nyɔk kiɛ ŋu mi dee rɔɔdɛ ka̱ŋ kä kɛn wi̱nɛ mi. So ŋot a kua̱c kɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Jɛn a daan ɛn lɛ rɔɔdɛ. You know. Canɛ another report can jɛ mi liŋ gua̱a̱th mɛ. Kɛ mi daan a tuɔɔk kä Luŋ Cuk County. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö tëë kɛ rik ti ci rɔ̱diɛn la̱t kɛ kɔr gua̱th in pay wee. Ɛn ɣöö ci dec ni SSPDF kɛnɛ dec ni SPLA-IO kulɛ la dec ni SSPDF kɛ jiec Bor wa cikɛ te ko̱r mi tɔɔdɛ ci kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛnɔnɔ. Mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö rɛy wecin wi̱nɛ mi ɛn tämɛ, yes, thilɛ ko̱r mi ca nyɔk. Duundɛ ɣöö dee kɔn liŋ ni report dan ɛn ci ben. La kumɛ Kiir Mayardit, nɛy kɛ tin kɔn tin te kä Luŋ Cuk. Ci kɛ rɛy nhial ci kɛn ɛ jakä jiɛn cɛ wä kä Wi̱i̱diɛɛr. Kɛ kɔr kä mëë ci SSPDF cikɛ gua̱c kɛ dit kɔn la jiɛc ɛn Bor. Mi cɛ wä kä Wi̱i̱diɛɛr ɔ, ɛnɔ, cɛ naath cɛ kɔn ma̱k ɛn wi̱nɛ mi, cɛ naath cɛ kɛ bök, cɛ duel cɛ kɛ waŋ, kɛ jɔwdan ca lat. Thilɛ thurni kɔn dee kulɛ nyuɔth cɛ kɛ kui̱ dueli duundɛ wä ka̱thi̱n. Mi cä kɛ jek bäkɛ go̱r nɔ bäkɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ ɣöö dee kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, dee kɔn kɛ ŋa̱c, you know. 'Cause ti ti kɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ti lät Kiir Mayardit kɛ. Ti go̱r ɔ dee go̱r dee ŋa̱c ni diaal kɛ ta̱a̱dan lät kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ ŋa̱c kɔn ni ɣöö kumɛ Kiir Mayardit mɛ lätdɛ riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci riɛŋ mi tɔt. Ɛnɔ ŋäc kɔn tɔ̱tɔ̱ ti diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran. So dee jɔw mɛ dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl, bä lɛni luny jɔk kɛ lät rɔ̱diɛn, mi tëëkɛ some change ti ci tuɔɔk. But ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö Wi̱i̱diɛɛr payam ca jɛ bök kɛ dee ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, kumɛ Kiir Mayardit, kɛ ɣöö go̱rkɛ ni ɣöö dee kɛn civilian dee kɛn kɛ displace, kä dee kɛn kumɛ SPLA-IO dee kɛn joc rɛy wecɛn wi̱nɛ mi. Duundɛ ɣöö ko̱r in nhiam mi ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 16 cikɛ li̱w, ɛnɔ ko̱r diɛw jɛ ko̱r jiɛc ɛn Bor kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la SSPDF. Ci rɛy nhial bo̱kdɛ thilɛ ram mi cɛ jac kɛ dɔwdan ca lat kɛ jɛ thilɛ ran. So bä lɛn luny jɔk kɛ kɔr gua̱th mi tɔt ɛn bia tekɛ mal, bye bye.